si umugabo yari aramubujije gukora oya, ahubwo mama Nadine imisi yose aronse nk'akazi akora yavuga ko kamurusha cane agahitamo kudakora, akabona ko umugabo asuma ni sawa, sinorinda kwirusha ngende kuzuba nduga manuka ngo ndiko ndakora mu gihe mfise umugabo amvunikira, umugabo andonderera. Kurya kuntu usanga abagore ari abagenzi bari mwirigara, I mean muri rurya rusaku, usanga umwe wese avuga ivyiwiwe, ugasanga umwe avuga ati ivy'umugabo wiwe, undi ivy'urugo rwiwe, jewe umugabo wanje arankunda, jewe umugabo wanje yankoreye ibi uku nuku uku nuku, hamwe ugasanga nivyo ahandi ugasanga sivyo. Hari abashobora kuvuga bati umugabo wanje arankunda vyo gupfa, ariko ugasanga sivyo. Nuko rero mama Nadine nuko vyagenda, yabona abo bagore bambara ibintu bizimvye, akabona amasakame yasohotse meza meza nibo bayafise, akabona amawigi meza, akabona amashenete meza, akabona amaparfum azimvye, amabaze riche. Mama Nadine imisi yose bahuye n'abagenzi bakamubwira ati jewe umugabo wanje aheruka kungurira ikintu, aheruka kungirira surprise, yarandondereye kino kintu. Ntamenye yuko bene nyene nibo bavyigurira. Rurya rugo ruraryoshe online bimeze uku nuku nuku, realite ya vyose ntago ari harya igarukira, kuko jewe kuri social media ndakugaragariza icyo nshaka ndakugaragariza umunezero bidasiguye ko ndawurimwo, canke nkakugaragariza umubabaro bidasiguye ko mbabaye. Bisigura iki rero? Social media iguma ari social media, ntibisigura yuko ivyo ndiko ndapostinga ko ariko kuri kubuzima mbayemo, ntibisigura yuko inkuru ndiko ndababwira uko mbayeho n'umugabo wanje ko ariko réellement mbayeho, no. Hariho rero ubuzima realite y'ibintu, ni nka kurya ushobora kubona mu rusengero umupasiteri ariko arapreachinga, abaririmbyi baririmba neza bahibongoza, wowe ukakibona kurya kuntu babonye muri image nko kumenga n'utumarayika, wowe ukacibaza ngo no mu buzima busanzwe ni kurya. No, hariho realite, hariho ubuzima kama urya muntu aba abayemo wene wa vrai, alors que c'est faux, alors que bipambaniye kugira ngo bavyigurire. Mw'abagore mwe mureke ama competition, kugenda en competition ngo kanaka ngo yaguze ngo isakame y'ibihumbi 105, ngije ntayironse ngo ntigikunda. Wowe winjiza angahe ku kwezi? Umugabo wawe yinjiza angahe ku kwezi? Namba ujya afise umugabo w'umugenerale, wowe nawe ufise umugabo adandaza kandi ariho ikibanza, ariho inzu, ariho abana amashuri, none gasha wumva ubwo buzima bungana? Ntuwishire kuri level utariko. Comparaison nimbi, reka kwikompara n'abandi. Wewe ababura bungabo wara urugo rwawe, uvuga ati turi kwino ntambwe, peut-être ko ejo tuzotera iyindi ntambwe, ariko ureke kujana na nyabahururu, ureke kujana n'ibiguruka, ureke kubona nko kumenga wewe uri inyuma y'abandi. Nturi inyuma hari abandi, n'imbere hari abandi, kandi imbere hazokwamaho abandi. Ujye ubona ko ari imbere hari undi ari imbere yiwe, ujye ubona ko ari inyuma hari undi ari inyuma yiwe. C'est ça la vie. Mwaramutse namwiriwe abakunzi bose ba Roy TV, muriko muradukurikirana, muri kumwe na Bella Shaka kuri micro za Roy TV. Ushobora kuba ugwaje cyangwa ufise ikibazo mu buzima uri kuracamo, ndaguma ndakubwire nti siko bizohora, iryo joro ubona rizoca kandi iyo mvura ubona izohita. Uno musi nkuko musanzwe mukurikirana Roy TV, muramenyereye inkuru nyigisho. Akaba ari ubwa mbere ukurikiranye Roy TV, ndaguma ndagusabe ubanze kugira subscribe, wongere kandi active iyo cloche kugira ngo ama interview n'ibiganiro dushikiriza vyose bigushikire ubu wa mbere kubona, hama uheze uje muri commentaire namba ari inkuru nyigisho, wironkera inyigisho z'ubuzima kugira ngo wirinde kugwa mu mitego iyi canke iriya y'ubuzima. Ninyigisha ndakwigishe twigishanye. Behind camera turi kumwe na Pasi Pro, abikora neza cyane, nongera kubitsa ko no musi nabateguriye inkuru nyigisho. Inkuru nyigisho y'ino musi ndasavye aba mama mufate intebe y'imbere mwicare, kubera yuko iyi nkuru irabaraba cyane. Ndabizi yuko uraza kumenya vyinshi, uraza kwiga vyinshi. Nawe nambura umu jeune marié canke uri kuritegurira kuja mu rugo, iyi nkuru nawe urakeneye kuyumva. Iyi nkuru nawe we hari ico ishobora kukwigisha. Iyi ni inkuru yo mama Nadine. Mama Nadine kurya usanga abagore bafise abagenzi, ugasanga urafise abagenzi muteramana, musangira, ugasanga nibo banyamabanga bawe muhanurana habaye ikintu umwe wese kimushikira.
Mama Nadine rero yarafise umugabo akirondeza mu buzima, bisigura yuko nta bintu birenze yarafise. Murabizi yuko abantu kw'isi ntibangana, uko tubona izi ntoki zacu zitareha niko n'abantu usanga batangana financièrement canke mu buzima bwa misi yose. Mama Nadine rero yarafise umugabo amukunda kandi agerageza kumwitaho muri bike aronka. Ntiyari afise vy'umurengera, ariko ivyo yashobora gukora yarabikorera umuryango wiwe, yaritaho umugore, akitaho abana, akitaho urugo rwiwe. Yari umupapa w'umwizigirwa, yari akarorero keza ku bandi papa mu nshingano zo kwitaho umuryango no gukunda no gukingira, bisigura guproteja famille yawe n'uruvyaro rwawe. Mama Nadine nta kazi yakora. Murabizi ko hariyo abagore usanga umugabo niwe akora, umugabo niwe arondera, umugabo niwe azana, ariko we ugasanga swati nta kazi araronka, cyangwa ugasanga umugabo ntamwemereye gukora, cyangwa ugasanga nyene hari imipango bakirindiriye kugira ngo nawe ashobore gukora akazi. Ariko kuri kaya Mama Nadine si umugabo yari aramubujije gukora, oya, ahubwo Mama Nadine imisi yose aronse nk'akazi akora yavuga ko kamurusha cane, agahitamo kudakora, akabona ko umugabo asuma ni sawa, sinonda kwirusha ngende kuzuba nduga manuka ngo ndiko ndakora mu gihe mfise umugabo amvunikira, umugabo andonderera. Ariko rero Mama Nadine abagenzi yari afise bose barakora, bari aba femme battante, bari aba femme binjiza amahera yabo ku munsi kandi akwiye. Nuko rero imisi yose bahuye bari mu kiyago, kujya kuntu usanga abagore ari abagenzi bari mwirigara, I mean muri rurya rusaku, usanga umwe wese avuga ivyiwiwe, ugasanga umwe avuga ati ivy'umugabo wiwe, undi ivy'urugo rwiwe, jewe umugabo wanje arankunda, jewe umugabo wanje yankoreye ibi ukunuku kunuku. Hamwe ugasanga nivyo, ahandi ugasanga sivyo. Hari abashobora kuvuga bati umugabo wanje arankunda vyo gupfa, ariko ugasanga sivyo. Nuko rero Mama Nadine nuko vyagenda, yabona abo bagore bambara ibintu bizimvye, akabona amasakame yasohotse meza meza nibo bayafise, akabona amawigi meza, akabona amashenete meza, akabona amaparfum azimvye, amabaze riche. Mama Nadine imisi yose bahuye n'abagenzi bakamubwira ati jewe umugabo wanje aheruka kungurira ikintu, aheruka kungirira surprise, yarandondereye kino kintu. Ntamenye yuko bene nyene nibo bavyigurira. No kuvuga umwe wese yaza ahayagize umugabo wiwe ukuntu amukunda n'ukuntu amwitaho n'ivyo yamukoreye uwo musi. No kuvuga umwe yari afise histoire yiwe, kandi bose ku mutima baba bazi ati sivyo, ivyo tuko tuvuga sivyo, ariko nta kundi reka turyoshye ikiyago, kugira ngo umwe wese amenye yumve yuko akunzwe, umwe wese abwire bagenzi biwe ko ariwe akunzwe mu rugo rwiwe. Alors que c'est faux. Ni nka burya buzima tubona kuri social media, ushobora kubona umuntu ariko arakora video, ariko arapostinga amafoto, akazi ari ahantu hari VIP kunuku kunuku. Reality ya bijya bintu ntago bigarukira kuri rya social media canke bijya wewe ubonye yafishije, ijya ntago ariyo reality. Arashobora kuja muri dusha koga, akacaza kuri kamera asa neza, ariko behind camera ugasanga amasaza araduma. Rero ibintu byose mubona in front of camera nibisigura yuko ivyo bintu ariko bimeze. Namwe ushobora kubona rujya rugo ruraryoshe online bimeze ukunuku nuku, reality ya vyose ntago ari hajya igarukira, kuko jewe kuri social media ndakugaragariza icyo nshaka ndakugaragariza umunezero bidasiguye ko ndawurimwo, canke nkakugaragariza umubabaro bidasiguye ko mbabaye. Bisigura iki rero? Social media iguma ari social media. Ntibisigura yuko ivyo ndiko ndapostinga ko ariko kuri ku buzima mbayemo. Ntibisigura yuko inkuru ndiko ndababwira uko mbayeho n'umugabo wanje ko ariko réellement mbayeho. No, hariho rero ubuzima realite y'ibintu. Ni nka kurya ushobora kubona mu rusengero umupasiteri ariko arapreachinga, abaririmbyi baririmba neza bahibongoza, wowe ukakibona kurya kuntu babonye muri image nko kumenga n'utumarayika, wowe ukacibaza ngo no mu buzima busanzwe ni kurya. No, hariho realite, hariho ubuzima kama urya muntu ababayemo wene wa vrai. Hari nk'abapapa nk'akarorero ushobora gusanga ari umukozi w'Imana, ageze mu ishengero abantu bakamwubaha bakabona ko ari akarorero ku bandi, ariko muhira umugore arira, abana bavuga ati oya vraiment this life no. Ugasanga baravuma, ugasanga banamubonye ari hajya imbere, bavuga bati kweri arubahuka kuvuga ibi n'ukuntu adufata. Ugasanga nk'umugore aravuga ati kweri umugabo arubahuka kugenda kuvuga ibi n'ukuntu amfata nabi, n'ukuntu urumva ibintu nk'ibyo.
Rero ni vya bintu usanga umuntu ariko arigira ku bintu bibonekana hanze ku bandi, cyo gusanga n'umugore kubera yuko nkeka abona ko yasize n'amajambere, akabona ko peut-être ko hari ico atararonka, hari ico atarahabwa ngira n'umutware wiwe, akaca abona nko kumenga wewe ntakwiriye kwitwa umugore, akaca abona ko amajambere yamusize, akaca abona yuko abandi aribo babayeho baryohewe. Karagaciyemo reka ngaruke ku nkuru ya Mama Nadine. Mama Nadine rero yabona abandi bagore chaque dimanche bambara ibitenge bishasha, yabona abandi bagore bambaye amashenete mashasha, ibirato bizimvye barakayangana. Wene rero yiravye akabona kajya gatenge kamwe umugabo yamuguriye nako nyene akaronka rimwe nko mu mwaka canke rimwe mu mezi angahe, bivanye n'inshingano umugabo wiwe afise, kuko ntabwo yoguma akwambika nawe afise ibindi bintu aza kuriha. Inzu ari we ayiriha, kurya ari we, kira kintu ari we. Urumva muri uwo mwanya biba bigoye cyane. Iyo situation burya iragoye kujera cyane gose. Nuko rero Mama Nadine arataha muhira, araza umugabo kujya musonga. Abandi bagore bambara neza, abandi bagore abagabo babo barabagurira amashenete azimvye, barabagurira ibitenge bishasha, ariko jewe raba agatenge ndakaronka rimwe mu mezi 3, jewe ngira ntunkunda, kore kutankunda. Aramubwira ati sheri, reka kwigereranya n'abandi, twebwe dufise ubuzima tubayemwo, nabo bafise ubuzima babayemwo. Wowe namubonye ndaguhaye ico nico narose kuko niko ngana. Ninahezagirwa Imana ikampezagira nkaronka ibirenze, nzogukorera ibirenze. Nkazoronka ububasha bwo kugukorera ivyo wowe wifuza, nzobigukorera. Ariko please ndagusavye ntujane n'ivyo byose ubona bikayangana, kuko ibikayangana vyose ntabwo ari zahabu. Mama Nadine avuga nticokunda. Abagenzi banje bose ko babironka, bisigura ko abagabo babo ari abakuru b'igihugu. Oya, umugabo wese akora yobikorera umugore wiwe. Rero bari muri yakundi ukazumva abagore bavuze ngo umugabo atagukorera ibi, bisigura ko abatagukunda. Umugabo namba atakugurira iki gitenge nk'iki, nagushobora kubura umugore ufise umugabo ureke kwambara igitenge kizimvye, bisigura yuko ntawe utaniye n'umuseribateri. Nuko rero Mama Nadine aravuga ati aha rero bisaba nanje ncangamuke, ntacangamuka nzoguma ndi nyuma y'abandi, nzoguma nambara agashwashwa, nzoguma ndonka burya buntu bwa nyuma, sinzobonekana mu bandi ko ndi umugore yiyemera. Akibagira yuko bajya abagore babimubwira bose bakora kandi baronka menshi ku kwezi kandi bavyigurira. Kujya baza bakamubwira ati umugabo wanje yabinguriye, wewe yibaza yuko ariko kuri ko ari umugabo yabiguze, alors que c'est faux, alors que bipambaniye kugira ngo bavyigurire. Mw'abagore mwe mureka ama competition, kugenda en competition ngo kanaka ngo yaguze ngo isakame y'ibihumbi 105, ngo ije ntayironse ngo ntigikunda. Wowe winjiza ngahe ku kwezi? Umugabo wawe yinjiza angahe ku kwezi? Namba ujya afise umugabo w'umugenerale, wowe nawe ufise umugabo adandaza kandi ariho ikibanza, ariho inzu, ariho abana amashuri, none gasha wumva ubwo buzima bungana? Ntuwishire kuri level utariko. Comparaison nimbi, reka kwikompara n'abandi. Wowe raba wowe umugabo wawe urugo rwawe, uvuga ati turi kwino ntambwe, peut-être ko ejo tuzotera iyindi ntambwe, ariko ureke kujana na nyabahururu, ureke kujana n'ibiguruka, ureke kubona nko kumenga wewe uri nyuma y'abandi. Nturi inyuma hari abandi, n'imbere hari abandi, kandi imbere hazokamaho abandi. Ujye ubona ko ari imbere hari undi ari imbere yiwe, ujye ubona ko ari inyuma hari undi ari inyuma yiwe. C'est ça la vie. Nuko rero Mama Nadine aravuga ati uyu mugabo ndabona ko adashoboye kunyitaho, kunkorera ibyo shaka, reka ndavyironderere. Mama Nadine atangura kudasukana n'abandi bagabo. Umuhaye 200 yagiye, uwumuguriye igitenge wewe mama asha ngira yasigara abona umugabo nk'ukumenga nakagabo, yasigara abona umugabo nk'ukumenga nakagabo, akavuga ati umugabo adashaka kungurira Sperolande, umugabo adashaka kungurira ikintu kizimvye, wumva ari umugabo? Ukuvuga aronse umugaramika akamuhereza iyo Sperolande, yavuga ati ubu ni umugabo. Alors que namenye yuko bariko bamuhereza utwo tunabona ko yitwa agaciro, ariko biriko bimutesha agaciro kiwe nyezina. Nuko rero
aca akundana rero n'umugabo, uyu mugabo nawe nyene yari yifitiye umugore. Uyu mugabo aramuhenda ko umugore we ari mubi, umugore we atamwitaho. Mama Nadine nawe arayasuka, nanje umugabo wanje ntanyitaho, arakenye imisi yose ngira afise abandi abiha. Okay, bagiye mu rukundo. Imisi yose bagahana amape, bakagenda mu mahoteli, bakaja mu vyabo, bakaja mu izuguruzuguru. Mama Nadine agataha, mugabo atangura gusuzugura umugabo. Burya ni gake umugore arenga ibigo agasigara yubaha umugabo nkuko yahora amwubaha kera. Hari ikintu gihinduka cyane cyane ko uko Imana yaremye abagabo atari ko abagore bameze. Ni ibiremwa bibiri bitandukanye kandi bifise inshingano zibiri zidasa. Nuko rero Mama Nadine umugabo yamakuru aramushikira yuko umugore wiwe amuca inyuma. Papa Nadine atangura kuperereza iyo umugore wiwe abagiye. Nuko rero byakabaye kera aramukurikirana, uyu munsi yari yagiye ku kimape cy'uyo muhabara wiwe, aramubona ukuntu yinjiye mu hoteli, arabona icumba yinjiyemo, nuko aca agenda kudodora nk'umuntu wa service yo ngaho, aca arabinjirana, aca arabafata amaguru ane. Wa mugabo aragira ubwoba avuga ati bamfatiye ku mugore w'abandi noneho karabaye ndapfuye. Papa Nadine yaracitse intege, yibutse ukuntu akora gito aronse, akagisabikanya n'umugore wiwe gito aronse, akagerageza kwitaho umugore kugira ngo ntabone nk'uko umenga ntakunzwe, ariko because umugore wewe akeneye vyinshi, afise itama ry'ibintu vyinshi kandi ari muri competition n'abandi, atazi ko bajya bo bavyigurira, bituma Mama Nadine arangiza nabi. Umugabo yamubwiye ati wa mugabo wewe ntaco dupfa, ko umugore wanje yakwemereye kuguha kandi ayo makuru nari maze kuyaronka, nukuri ndagusavye impuzu ziyo bazimusanzaha cugumya jewe ntase kandi kumponyorera ku mbuga yiwanje n'abana banje, cugumya sinkene no kushaka kandi kumubona mu maso yanje. Mama Nadine rero wewe aca yibaza ngo ni sawa n'ubundi twari dukundanye, n'ubundi nawe umugabo umugore we babanye nabi, or ntamenye ko n'abagabo mu guca inyuma abagore babo arashobora no kubesha akakubwira ko umugore we ari mubi kandi umugore we atari mubi, akakubesha kugira ngo wewe gusa kuronke kujaniranya kumanipire hama wisange karabaye. Nuko rero Mama Nadine avuga ati nzanira impuzu zanje na kare ntiwari ushoboye no kunyitaho, ubu ni umugabo ashoboye kunyitaho, ati sivyo sheri ca twibanira. Umugabo abanza aricara aravuga ni sha ubana nande, umugore wanje sha vyofuma ko umugore wanje ntanca inyuma kandi umugore wanje ico ndamuhaye cose aragishima. Wowe uvuga ngo umugabo wawe ntakwitaho kandi aguhereza ivyo afise, je ko umugore ndanayamwima nkayahabahabara kandi mba ndayafise, ariko yaragumanye nanje kandi ntanca inyuma. Aravuga ni guhera uno munsi sinubana n'umugore arenga ibigo, we namba twarahehetanye bwari ubuhesi mu bundi, wewe menya iyo uja. Mama Nadine yaraca yisanga mwibarabara n'akabegi kiwe, nta night kafisa mutahana, ariko arabuyabuya mu mihanda aburi yava niyaja. Iyo nkuru inyigisho y'uno munsi ikwigishije iki? Inkuru inyigisho y'uno munsi yatwigisha kutaja en competition n'umuntu ari we wese. Ja en competition na wewe ubwawe, uvuga ati jewe wa kera, jewe wejo nari meze uku, mbega ejo haza ndoba ameze gute? Ko nagenda n'amaguru n'ibirenge hasi naronse ikirato, ko ndose ikirato bimeze gute? Hari akantu ndiko ndakora ko kwiteza imbere, ko ndose agakinga ese nzoronka akamoto? Wowe umva ni wewe contre toi, ni wewe nyene, competition ni wewe na wewe nyene. Uvuga ati mparanira kuba jewe muzima wejo hazoza, uvuga uti imbere niho ndiko ndasatira gushika. Mama Nadine rero yaciye yisanga ari mwibarabara, namwe murabizi, imagine nawe vyakurikiye. Mbega nawe uri kurankurikirana ushobora kuba uri muri competition, uraza umugabo wawe kujya musonga kubera ataguha ibi canke biriya. Mbega nawe uri kurankurikirana nta makosa wakoze kubera umugabo wawe yabuze amahera kukugurira ikintu runaka, ukaca wicira inzira. Nama vyarabaye, saba Imana imbabazi hama ugarukirize ngaho. Saba Imana imbabazi, si ngombwa ngo nayibwira umugabo ngo narabikoze, kuko nibabimubwira urugo rwawe ruzoba rusambutse, kuko nta mugabo n'umwe yihanganira infidelite canke yobabarira umugore amuciye inyuma. Ico ukora, iyi nkuru ikubere isomo, ugarukirize ngaho, umenye ibikorwa n'ibidakorwa hama namba uri umunebwe wige gukora ico umugabo atagukoreye, kora nawe ucigurire. Irya baze umugabo ubona ko atayishoboye, rondera akazi nawe ugakore uzoyigurire, wanashaka nawe numugurire n'abana ubagurire,
kuko vyose ni ivy'umuryango. Yari Bella Shaka kuri micro za Royal TV, duhure muri commentaire usheme inkuru inyigisho ukuyemo, nawe namufise inkuru yayo yose ushaka kudushikiriza, turondeye kuri nimero ubona kuri bio, hama duze tukwakire kuri micro za Royal TV. Bella Shaka, Royal TV, weekend, bye bye. Ibutangwa muri Royal TV, ibizoza tukaba tubikesha umutama w'amateka bita Roy wubahwe. Ico utarabona uterekwa n'ukuramba, bintu nyaragase duhuriye muri Royal TV. Ibiganiro byiza muzobisanga muri Royal TV, amakuru meza muzoyasanga muri Royal TV, ibintu byose bigenda bisa muri Royal TV, n'ahandi uzosanga ibihangange atari Royal TV. Chica,